Saikorali ringkhalui ngathor hiwui ringkaphā salam da luishitda midalei. Ithumwui ngachaili khare sāda rākazangla leidalei. Achon hangchang kathar shakzat khuilaga preigaharni tharlāk eina church li ungkazangla leidalei. Varivarali masotmingaiye. Aja ithumli Varivarana hapta peida somilaga Proho shimli kachui rākhamiwui vang ithum Varivarali ningshishi haise. Varivarana sāmikahai mamalailākla ringkatheiya shitkasanga avava ngasāse kaji hi arui ngathor rimeikapta chi hāngkhangaine. Ithumwui church timing li kateokha khangachei, mangacheilākmane timing hi. Khareli 7:30 jilaga 8 li haophokching jine. Chieina ara kathāda 7:30 da sanghailaga 8 li haophokpaira khala sei, thāda 8 da sanghaose, laga 8 li haophoklākse kaji chi sākakhuine, atam khangachei khikha maleimane, kha program haokaphokpa chieina sanghaose jihaoda atam chi chithāda kasangne, khangachei maleilākmakho kaji hi yaruili akshida hāngngai. Aja ithumwui church alungla ayarla kateo hormaihairase. Teokha mathingmeihaire, thingnā rahā khamatek kha leihaire. Achon thangva ara hi ithum apam hi shimphei sāraomo. Chieina khamatekla mathei, thāda yangvākha uphur mang thei. Laga athumwui thingkai thāda ngalei hi pongshok kahai mang theilaga, fresh masālākmane, aja ithumwui church compound li, leishing sanaobingna evergreen phungrāmilaga matailāk eina ithumwui leishiva, ithumwui women secretary, Phila kala agahara Ojā Thangmeingam anina ithumli church wui vangla da evergreen kachungkha chigatmilaga aja, ithumli ningshok ngasakdalei. Thingrong lingkasangli leikashi kaji hi aman saklāk kahaiya akhane kaji hi ithum church member bingla hāngngai. Aruila kachikathāna mikei, chiakha ishi vang ga majilākmara ishi church va. Ai, jiparai. Chieina welcome sādalei kajila hāngngaidalei. Arui ngathorva shitkasangwui mirin kharing, shitkasangwui mirin kharing kaji maramli machukrumngai jina, living a life of faith. Shitkasangwui mirin kharing kaji maramli pheingrumngai. Kathāda ithumna shitkasangwui mirin ringpaira do? Or shitkasangwui mirin kharing kaji hiya khili kahāng do? Kaji hi ngahānmisālu nawui ningli. Shitkasang mirin kaji, mirin kharing kaji hi khili kahāng khala yang kaji hi nawui ningli ngahānda leilakha, ina khararchan akha hāngke. Atam akhali ram akha hili, kha akha hili, kazing kanghaoda, kumpeida kazing marothuda, thingnā rā akhala makharthui jidai. Ngalei hi crack sāzarao jidai. Ngalei lui katonga ngachak khailaga lingkasang akhala makharthua. Zākhavai mangkhavai makhalei famine, zat katang atam rāhaoda chotlāk haowa jidai. Thangkha awunga hina, ram chiwui awunga china, ramnaobing prajabing katongli ngahotli jimo, meeting akha ngahotli ji. Rāsālu ithum Varivarali seihā sāra, kazing romikhavai. Katonga rālu da ngahotli ji. Chieina ram chili leida khalei katonga hi awungana ngahothaira, seihā sāra da hohaira. Rāsālu jihaoda katonga chi rālaga athum thingpam akhali pamzanglaga seihā sākhavai rākazipser jidai, ramnao katonga chi. Chiwui ngachai chili teolāk kahaiya naoshinao akhana, kazing rokhavai seihā sāra jihaomo. Teolāk kahaiya naoshinao a hina shartin singlaga rāi jidai. Chieina chili pamkasā katonga china, seihā kasāli rāda khalei mi katonga china, naoshinao chili chiakha kazing kakang chili shartin singlaga kharā a chili yanglaga mana jidai. Ngashimshiya, naoshinaova chi da. Ngashimshiya jidai. Anaolamshong seihā sākhuihaira, ngachanghaira, kupsanghaira, kachang kachangda kazing thaiu jidai, khararchan chipa china. Kachang kachangda kazing so so thaihaowa jidai. Nao china awui shartin chi sharkhuilaga lāk sāda laa sālaga ungthuihaowa da khararchan china hānghaowa. Shitkasang mirin kharing kaji chili kahāngne, ishingra. Khi shokni khala matheimako. Thāda seihā sāra ji, khiwui vang seihā sāki jido? Kazing rokhavai seihā sāra jimo. I shitsang rolākra. Ithumna seihā sāakha milākra Varivarana kaji hi naoshinao teolāk kahaiya naopa chi wuklungli leihaoda, chiwui ning khanganung leihaoda, ava ready sāi jidai kazing karo vang. Ava awui lui chi mathālāk eina sāmathāser, kazing roda mikhaleihaoda kharshok khavai kaji ready sāi sā jidai. Mangkhama a china Kazing kānghaira, yāmguila khi sāsāra, luila khi ngarā khi chang sāra, athāla khi yaosang sāra da ready masālākmana jida. Kha thangkhama a china shitkasang khalei a china ready sāserrailaga leisāhaoda, kazing rokatā atam tharan awui theishirai chi lāk sāda kharshokhaowa jida. Kazing rokatā atam chitharan awui shātin chi lāk harlaga ungthuihaowa jida. China ishi ngarā arui ngathor ithumna machukngarumki kaji topic chi china. Arui ngathor mi kayākhana Varivarana iwui mirinli showers of blessing, arui ngathor church vākā chieina, Tangkhul Baptist Church Checkonli vā chieina, yaokahomana pao khamathā chān kaphā hāng chieina, iwui mirinli showers of blessing kachikathā akhava samphanglākra da phaninglaga kharā mi kayākha zangli do kajila ngahānngailāk china, ngahānngailāk china. Phaningngaira. Chika thāda ai, thāda Sunday khangachā church kāphalungdala da kharā ka. Maningakha, arui ngathorva i sokhami akha mayākhuira. Laga china iwui mirinli i chotsākha, ringphāvaira. I khanang sākha, china ili ning ringphāngasakra. Chara tāsākha, china iwui chara mitsāra kajiwui ning khanganung, ningli kakahao leilaga rāda lei jiakha, samphanglākra sai, Varivarava shitkasanga mili leishilāka jida. Paulna 2 Corinthians chapter 5 verse 7 li hithāda kapihai. Kaja ithumna shitkasang eina ringa, kathei eina maringmana. Nganā kazaklu. We live by faith, not by sight. Ithumna shitkasang eina ringkho, mik eina kathei chieina maringmakho, kajina. Kathei eina kharingbingna apong kachivali proof maleiakha mashitsangmana, mamayāmana. Maningla chang? Aruihon science li shitkasangabingna, cho Varivara lei jiakha proof sālu. Varivarali kathāda proof sārakhala? Varivarava manglāna. Kala Varivarava infinite, ali ithumna measure masāramna, Varivara kali kahak-khala, kayākha teokhala ithum matheipaila. Kathāda ina Varivarawui maramli ina proof sāpairakhala masāramna kaja atam tharanli, science li shitkasangabingna Varivara maleimana. There is no God. God does not exist. Hāngleida. Kha apong kachikathāli shitkasang eina ngararki kaji, apong kachikathāli shitkasang eina ngasungki kaji leiwo. Katheimang eina maringpaimana wo. Shitkasang eina sāki kaji khaleiwo. Nawui mirinli shokda khalei kharing kharakli shitkasang eina ngararki kaji, ngasungki kaji khaleiwo. Mik eina kathei eina ngasungki kajila khalei papamma wo. Kha Bible na kahāng, kathei eina maringmakho, shitkasang eina ringkho, we live by faith, not by sight, da hāngda khalei hi ithum katongana phap katā darkar sālāka kajina. Arui ngathorva shitkasangwui maramli avāva sāda khaleiya, avāva kasā Abrahamwui khararchan nganālaga, Varivarana ithumli khi tamkhui ngasakngaikhala, awui khararchan hi eina kaji hi ithum pheingarumsa. Shitkasangwui maramli apong kathum eina yangngarumra, arui ngathor rimeikapta shitkasang kaji hiya khikhala da matheilala, ei da khamayā. Khikhala da matheimanei, khi rāshoknikhala matheimanei. Kha thāda shitsanga. Khi rāshoknikhala matheimakho, kha thāda i shitsanga da khamayā. The faith that believes in God. Shitkasang khalei, chili kahāngna. Yangusei, Romnao akhum 4wui tuicha 3li. Azarvana paira athang, hithāda kapihaida lei. Abrahamna Vareli shitsanga, kala chiwui vang ali khamashungana da shānkhui. Abrahamna Vareli shitkasangwui vang ali khamashungana da shānkhuiya. Abraham believed God, and God counted him as righteous because of his faith. Awui shitkasang manga eina ali mashungmihaowa. Katharan kashok to, yangsei. Hi katharan kashokkhala kaji atam tharanli, Genesis chapter 15 wui verse 1 to 6 hi ungkapā atam tharanli. Nganā kazaklu, ina pāga. Hiwui thili Abrahamli Prohowui tui chi rāmahāmida hānga, Mangacheealu Abraham, I nawui chāngvaina, nawui sāman chungmatailākra. Kha Abrahamna hānga, O Proho Vare, nana ili khi minikhala kaja I nao maleichingrangli, iwui shimlui kakhui chi Damascuswui Eliezerna khuirala? Abrahamna hānga, Yanglu, nana ili naothei mamimana, kala iwui shimli pharākasanga raonaona shimlui khuihaorali. Kala yanglu, Prohowui tuina ali rāhāngluishita, mi hina nawui shimlui makhuimara, kha na khalattawui naona nawui shimlui khuira. Verse 5. Kala ana ali ayarshong thanshokta hānga, Abraham, kazingramshong yangkalu, nana sirābing chi shankhuishapakha shankhuilu. Chieina ana hānga, nawui naotunla kazingramwui sirā yākhara. Verse 6. Abrahamna chi kashā eina shitsanghaowa. Kala Prohona ali mashungmiya. Chida chi. Chili Bible na shitkasang da hoi. Faith is believing in something even though you don't see the whole picture. Matheimkho. Khi sāninglam theimana. Atam chitharan Abraham hi zingkum kayākha kahaira do? Zingkum 100 kahaira jidai. Laga Abraham, nawui shimlui kat Ishmaelna makhuimarasai, Hagarwui nao china makhuimarasai, nawui nao leira da kahāng atam tharanli, Sarahna manudala sai kathumda mamanumla, khararchan chi pākha Sarahna zingkum hiyākha rarailaga nao leiluishitra kaji hiya da manudai. Nawui naotunbing, nawui descendants will be like the stars in the sky. Kazingramli sirā puida khalei thāda shāningra, nana shankhuishapakha, chithāda nawui naotunbing hi, nawui descendants bing hi sirā yākhara jidai. Abrahamna matheimana vai, kha shitsanghaowa jidai. Thāda shitsanghaowa jidai. Khikhala na matheimana, Varena hāngda khalei chi khilākla aphap matāramana, thālala ana Vareli shitsanghaowa. Athang shardin singlaga kharā naoshinaopa china khi shokningla matheimana, kha thāda shitsanga. Seihā sāra ji, khiwuivang kazing rokhavai seihā sāra ji, jaoda ana shitsanga. Kala chiwuivang ana shitsanghaoda samphanga. Ithum kachungkhana Vareli seihā sāi. Kha ithumna ithum shitkasang vātlāka. Ithum kachungkhana Vareli milu da poi. Kha Varena milākrala, mamilākmarala kajiwui ningkhanganung security maleimana. Milākra kajiwui ningli nganungkhung kahai maleirarmana. Milākla kaji thāda khaleiwui vang eina masamphangmana. Varena ishina gari darkar sāda khalei milākra da va da doubt kasā pam maningla, ishi darkar sālāk kahaira gari, Varena mira, Vareli posa kajiwui ningkhanganung hi khalei darkar sālāka. Kakhaneli, shitkasang kaji hiya khikhala na matheilala Varewui kahāng nganai. Shitkasang kaji hiva khikhala na matheilala, da khamayā chimang maningmana. Kakhaneli, shitkasang kaji hiya khikhala na matheimana, kha Varena kahāng chi sālu kaji chi sāi jidai. The faith that obeys his word. Hebrews chapter 11 wui verse 8 and 9 li kapā atam tharanli, shitkasang manga eina Abrahamna Varewui kaho nganāda, jidai ji. Shitkasang manga eina Abrahamna Varewui kaho nganāda ngashit kahai ngalei chi samphangkhavai ana kali vānikhala kaji matheilala zata. Mathānamla tui hi. Shitkasang manga eina ana Varena ngashitmi kahai ngalei chili ayarwui mi thāda asoma. Stranger akha thāda asoma. Varewui ngarai kachāng ngashit khami samphanga Isaac eina Jacob thāda ala kachonshimli okthui. Abrahamli rākaho atam tharanli, a city of Ur kaho, Ur kaho konung chili pansai. Atam chitharan Abraham hi zingkum 75 kahairasai jidai. Kala Varena, Abraham, nana pamda khalei chi chiholu, laga zatlu. Vare kali vālu kaji do da mangahānmana Abrahamna. Ili kali vālu kajikhala da mangahānmana. Kha thāda zatlu kajiwui vang ana, da zata. Machuk yangra. Ina nali nai, ticket kakmihaira, zatlu. Ojā kali vālu kaji do da ngahānra da lam nimla chang. Iwui destination, iwui adazan kali vāki kajikhala chi matheila. Thāda zatpaila sai, mazatpaimana sai. Ai ticket kakhaira, kachiwui ticket kak chi do, Delhi vākhavaila, Mumbai tākhavaila. Destination matheimana, Varena, Abrahamna chili vālu laga, apam chili vāpamlu da specific sālāk kahai apam mahāngmana jidai. Abraham nana pamda khalei comfort zone hiwui eina shoklu, laga zatlu. Abrahamna, "Ei," da vāi jida. Kali vānikhala kachi matheila zatda jida. Verse 8 li. Shitkasang manga eina ana Varena ngashitmi kahai ngalei chili ayarwui mi thāda asoma, stranger akha thāda zatda, stranger akha thāda asoma. Ithum khipānakha vā, kali vānikhala matheila thāda hili auto shokkhui machimana sai. I Khuman Lampak shangra jiakha chi auto khuidala. I bazar tāla jiakha chi auto khuidala. Destination leiya, ithumna vāra kachi pam kachida. Abrahamna, it doesn't make sense. Kali vālu jila matheimana, kha Varena hohaoda zatda. Ithumli achi Varena rālaga cho, zathaolu cho, Johnson, nana pamda khalei pam hi eina zatlu. Jisi kaja, Vare kali vālu jido. I chili vāpamlaga i khi sālu jido. Kachikathā miyurli ngasuyurpamki jido. I tolop kayā samphangki jido. Ai, mathei thāda zatlu. Nawui shim khamathāthā, nawui gari khamathāthā chi nothā sāraolu. Laga thāda zatlu. Jisi kaja ithum kayākhana, "Ei," da kahāng nganāra do. Kajinala. Abrahamna khi kahāngkhala da phap matāmana, kakhalat maleimana. Practical masālākmana sai Varena hāngda khalei hiya. Varena hāngda khalei reasonable masālākmana sai. Adazanna machithei thāda vālu da complain hāngda khalei hiya. Kathā jido da complain masāmana, Vareda complain masāmana kha. Zatlu kaja atam tharanli Abrahamna, "Ei," da zatda. Ithumna shitkasang eina kahāng nganāda pheikar khuikaphok tharan, Varena ithumli tharā thuihaowa, Varena ithumli thānthuihaowa, Varena vāngasakngai apam chili ithumli thānvāmiya kaji hi ithum mamalaimara. Faith is obeying when we don't understand at all. I phap matāmana, thālala thāda kahāng nganai kaji hi shitkasang kaji chili kahāngna. Ithum kachungkhana Varena cho, nali kaho atam tharan, deacon sākhavai kaho atam tharan, church li otram ngathakhavai kaho atam tharan, "I retire sāphukhavai." Excuse tarākha sāi rang. Women society li otram ngathāmikhavai, youth society li otram ngathāmikhavai, i ngalāngzālāk eina leiwo, i retire sāhaiphukha, i ot mahai kupsanghaiphukha, i chi sāhaiphukha cho, iwui katam kashi kupsanghaiphukha, laga otram ngathānaoka kaji excuses. "Lord, please wait, ili khangareimilu," kaji Vareli bargain sāsera, makasā maleimana sai. Sāsera. Ili deacon sākhavai rākaho atam tharanli, ngaraiphalu. Ili pastor rākaho atam tharanli, akhon khangaraiphalo se, iwui hi kuplāk haiphuke da Vareli bargain sāsera. Katamnaobingli hānglo jiakha, khamiwui maramli jiakha, when it comes to giving, khamiwui maramli jiakha, kathā, tithes miki kajina kaji atam tharanli, yo, i katamnaolaga, I'm still single, I'm a student. I income leilaga i khi mira khala? Inaoda tolop zā chieina minaoke. Chao. Preikharli hāng chieina, ai, iniva shimpān thatharda lei. Iniva shakkazāli pheisā tarākha spend sāhai maningla. Shimpān thatharda leilaga iniva khikha pheisā maleimanei, mamirarmanei. Excuse khuiya ithum. Avāvabingli kapo atam tharanli, naongarābingli kapo atam tharanli, my kids are in the school. Athumnao, even iniwui nao school lairik tamserda lei, admission wui atam rāhaira, achi kupser hailaga minaoke da excuse khui. Retired sāhai ali, cho milo da kapo atam tharanli, i pension, old age pension nao eina ringda khaleina. Ili mira da expect masāpaimana se. Church na ina mira da expect masāpaimana se. I old age pension nao eina kharing dei da excuse kachung ithumna sāi. Katharan miki jido, yaron shap leilaga poi, kha i yaronnaonei, i katamnao sāda, i pocket money teolāke da mamithu. Preikhar sāhai atam tharanli, iwui nao school kātharda lei da mamithu. Retire sāhai atam tharanli, iwui pension nao eina ringda khaleina da mamithu jiakha, i katharan, na katharan miki jido kaji chi kahāng sāna. Faith is giving when I don't have it. Maleimanei thālala khami kaji chi shitkasangna jimo. Malei, thālala khami. Ina example akha hāngluishitke. Iwuili maleimana. Iwuili lupā 500 zanga jaosne. Achiwui kachāng hi i manage sāki kaji lupā 500 zanga. Laga ina hospital li vākān, ina hospital li khanang zāda leikasāpa chi, vāyanglaga lumshan haira, ya, Ngachonngai chang da phaninglaga lupā 500 mang zangda lei. Hi mihaikha shimang ngazin i mazāmara kaji i thei. Thālala, miao. What's next after this? Mathei. Ina hi 500 hi mihaikha, kakazāpali mihaikha, khi rāshoknikhala matheimanei, kha thālala miao. Chi shitkasangnei jidai. Mihaowe, shitkasangnei. Shitkasang kaji hiya. Shitkasang kaji risk haklāk leidei, maningla chang. Risk tarākha zangda leidei. Nana chi mihaikha nashi shimkhur mapasāki jihaola shima. Risk haklākda leidei, risk khuida leidei, risky sāda leidei. Chi khuishapla, ithum Vareshinaobing. Kaji arui ngathor khangahānnava. Maleimanei, kali vānikhala matheimanei, Abrahamna ei da nganai. Khi hāngda khalei Varena hāngda khalei i phap matāmei thāla ei da kahāng nganai. Nali milu kaja atam tharanli maleimana wo. Lupā 500 mang lei wo, aja kachāng manage sākhavai family. Laga hi mihaikha ishi naongarā kathā zāra do kaji it requires a lot of faith. Shitkasang eina ringki kaji kahaila. 500 chi mishok haiakha, ya, kaja nānikhala. Ya, da shitkasang eina ringki kaji kahaila. Maningla? Chi shitkasangna jimo. Faith is giving when I don't have it. Maleimanei. Thālala. Ya, mi phalungrala mo kaji chi. Example akha hānge. Shitkasang kaji hiya, iwui bank account check sāyangfuke, laga chiwui kachāngwui expenditure katong khuishok sāraifuke, khuishok sārailaga, taiakha mike, mamishapnikhala, mamishapnikhala yangnaoke. Kaji chi shitkasang maningmanei jidai. Iwui achiwui shichin kahai katong hi, iwui achi kachāngwui khuishok sārailaga taiakha mira mo, mamishapnikhala iwui bank account check sāyangfuke, bank balance check sāyangfuke kaji hi shitkasang maningmana ja. Chiya non-believers, Vareli mashitkasang mi akhana sāshapva yo. Taiakha mida lei. Maningla? Mavareshi kachungkhana taiakha mida lei. Mataiakha mamimara kupaira. Vareshi ithumbingva khami atam tharan matailala, nawuili khalei chi mihai mishok kahaiwui thili, chiwui thiliva shitkasang eina ringki jidala. Chili shitkasang practice kasāna da hāngda lei ko. Shingra. Leikhamang mira jiakha, chi shitkasang maningmana. Chi shitkasang maningmana. Maleilala mikashap. Nawuili khalei chi mishok kahai, mishok kahaiwui thili, nawuili empty khamasai ngasākahai atam tharanli, ya, khi shoknikhala khama, ya, kathāni do, kaji chi shitkasangna jida. Naomeikapta shitkasang kaji hiya masāngailala, ei machingailala, khānglaga shitkasangna jidai. Masāngaimanei, mavāngaimanei, mazatngaimanei. Kha thālala kakhāng kaji shitkasangna jidai. Hi test kasā atam tharan, shitkasang ithumbing kachungkhana fail sā jidai. Pastor ila fail sā jidai. Deacon ala fail sā jidai. Shitkasangli makhunlāk eina zatda khalei kachungkha hili fail sā jidai. Varena ili test rāngasā atam tharan i fail sākahai kachungkha lei. Abrahamli Varena test sādala, Abraham, kali vānikhala matheimana ko, thāda vālu. Testing maningla, nana ana ei da vāi, a pass sāo. Kakhaneli Abraham, nawui nao Sarah thāda mayāra ko. Abrahamna, phap matāmana vai, Vare, i zingkum 100 kailaga. Thāla test chi pass sāo jidai. Chiwui thili ngarai, ngarai, ngarai ngasaka. Laga nao leihaowa jida Isaac rāpharāhaodala. Isaac rāpharāda, ya, Varena promise sākahai chi samphanglāk haira da. Kasāngkha khangarai chi Vareli ningshilaga nao chili lumlāk eina nganaoleilaga kasāngsei da vā chieina, masāngleila, Varena, Abraham, nana ili shitsanga jiakha, nawui nao chi ili chigathaolu. Ili phuphaihaolu. Vare sei, kathā katang chi do, chila. Vare sei, nao mirin peida nao akha masamphanglaga, aja, hiyākha rarkahai atamli rāmi, nana nao somihailaga na khuiluihaowa chila, chila, Abrahamna. Maningmanei, ali test kasā atam tharan, he was ready to sacrifice his own son. Jidai, Bible chi kapā atam tharan. Mikahai nao Isaac chi phuphaiakhavai ana ready sāhaowa jidai. Ngathor thakvang karthuilaga awuili pamda khalei na, mi akhali, mi, awui raonao akhali thānkhui phunglaga sikwui chili mei thingshak sākhuilaga, kaphungkāhaowa jida. Laga raonaopa china hili sakuili ngasolaga pamsālu, i Varivarali seihā vāsāphuga da vāda. Naomayara china khuiphunglaga naomayara chila kaphung chili thanvā naomayara china, Avā, thing phāda khalei khiwuivang do, inina thing khorda khalei khiwuivang do, and where is the lamb? Chikatki kaji, phuki kaji yaova kali leikhala? Chieina Abrahamna khi hāng do, "The Lord will provide." Varivarana mira. Nao chili chikatki kajina, Varivarana mira jidala sai, ready sāhaowa jida. Varivarana ali test kasā atam tharanli, awui shitkasang chang yang atam tharanli, Abrahamva pass sāhaowa jida. Fail masālākmana jida. Faith is persevering even when we don't feel like. Masāngaimana, kha persevere kasā, patience khalei, kakhang khalei. Masāngailala, machingailala, thāda khanglaga shitkasang kaji hi. Aruihonwui atam eina hānglu jisi kaja, kathāda hāngsino? Nawui exam, competitive exam, tarākha shina na try sāhaira, mihaira exam. Ya, lairik katamnaobingwui eina hāngsa jiakha, competitive exam tarākha mihaira, maungshunglāk. Ngasotnaobingva rāvāhaira, pass sālaga, athumva post samphanghaira, otla samphanghaira, athumva ringphāla secure job leilaga pamthuihaira. Nava way behind, khanukli pamlaga, ngasotnaobingli yanglaga, masāngailuimana vai da give up sāngai kahai. Thangkha kashurang eina phasāli kateo maringphā, chieina doctor li vā, chieina doctor na nali, "Oh, nava stage 4 cancer leilamo. Chemotherapy tarākha sāki, kasā darkar sāhaira. Na cancer leihaira." Kaja atam tharanli, ngahāphoklaga, pheisā katonga mi chili thisanghaira. Nawui chemo kapazatli lan kachungkha shimlui katonga yorhailaga, you don't feel like continuing, you don't feel like living. Yang, kharingngai nangla maringngaithu ji. Thikahaina phāmei vai. Chotnai vai mirin hiya. Iwui lan katonga, iwui naongarābingwui lan katonga, yang katonga, atam katonga ina kachupserhaira. Laga i kathāda okthuira khala sai. Thikahaina phāmei sai, give up sāngai kahai. Kathāla give up masā ji. Persevere sā ji. Khanglaga kharing kaji chi shitkasangna ji. Masāngaimana, thālala, makhāngngaimana vai, thāla khanglaga sāramo kaji shitkasangna jida. Abrahamna chi sāi jida. Fourth stage cancer, khi rāshokni khala matheimana. Kathālala, ya, khangra, laga ngahāra kaji chi shitkasangna jimo. Exam tarākha thāhaira, kathāla thāluiphara. Give up masālākla kazat chi shitkasangna jimo. Church makāngaimana wo, church kāngai khamang kā kaji shitkasang maningmana jida. Nana church kāngai khamang kā ji, chi shitkasang maningmana. Chi unbeliever akhana, mavareshi akhanala sāshapaya. Thāda kāngai thangon kāra, makāngai thangon. Bible pāngai thangon mang pāra jiakha chi shitkasang maningmana. Mapāngailala khanglaga pā kajina wo. Chi shitkasangna jida. Mi lei thangon iwui account li bank balance lei thangon mang Varivara, lei thangon mang Varivarali mira jiakha chi shitkasang maningmana. Shitkasangva maleilala mikhavai